Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 18 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá aigílam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor báiyain, aijjar hóbor bicí ocántir hóbor, aijja hóbor fúinno héen hoilé añára onorá fottí ekzonottún ocánti lagibó, añára muúmikká thaimor mazé ar ki honódin Arkanor mazé zai no faijjúm de néki, eén laibó. Tóile aññí yóntun 2 din age onorár muúntun hóboror mazé hoóilam, Mondhúr uttoror sáidor mazé zennín fara ókkol asé, fara híinor mazé Mog bagi ókkol zai zaiyóre seráng gorér. Hondilla seráng goijjé dé, ek góror mazé houwá kurá asé, houwá goru asé, houwá sóol asé, hodún zaga accíl, zaga asé, zaga zobin. Toi bíça óddon hottór asé dé, yián beggín seráng gorí tará goniyoré ligíl. Híin ligíl dé 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík, iínor mazé seráng goijjíl diya. Tóile giyói dé foóru 16 taríkot dé 17 taríkor mazé abar Mog bagir torfóttun tará fous ókkol aiccé, dhoóñr dhoóñr ókkol aiyóre abar mitingor mazé aiyóre ki hoiyé? Zennín yala Mondhúr uttor sáidor mazé zennín farar mazé manúic ókkol asó, tuáñra zedún só sombotti ókkol asé, yá tuáñrar kessú nái. Yala beggílin añáráre gosái diya foribó. Tuáñrattú zendilla e fatta maijjíl dé yar age héndilla sacúf konná habas sonno ókkol zaga zobinor bíça barir asé, iín añáráre de félo. Óite fare muúmikká añára hókumot buwágare baade, Arkanor mazé añárar hókumot ói zaigói baade, tuáñráre borate zendilla diya fore, endilla be di faijjúm dé. Eçé ehón Arkanor bútore manúic tákedde híinottún kiyóttu zaga 10 háni asé, kiyóttu 50 háni asé, kiyóttu ek háni ójjon nái. Tóile añára zenní tará hoitó saádde riya, Moge hoitó saádde, tará zennín Bouddó dormo manoiya ókkol asé, Mog zati, ar Borma zati, ar Sammuá zati, endilla zator nam ókkol ókkol dóri óri hoiyé, tará beggúnottú yó héndilla zedún néki musúlmanottú zaga sombotti asé, hédun hítarattú yó nái. Eén óile tuáñra iín tuáñrar óit nofaré, iín tuáñrar noó, tuáñrattún zodi ki héndilla tuáñrare diya forer héen hoilé insáfor uore añára hókumot buwágare baade tuáñrare diyum dé. Endilla hoóiyorí 16 taríkot dé 17 tarík Mondhúr uttore kessú kessú farar mazé ítara mitingor mazé manúic ókkol dhoóñr dhoóñr ókkol elómdar ókkol dhahái hotá iínoré hoói diyé. Eén óile mor báiyain, endilla hóbor zodi ke onorá fúinno dé óile, añára onorá fottí ekzonottú dilor mazé sinta aibó dé, añára ki tóile Arkanor mazé ar zai no faijjúm dé néki? Faribár surot asé, dhairek zai no faijjúm endilla yíano hoói no faribá. Tará Mog bagi ókkolé Arkanoré kobza gorí féler, yían añárálla ekkán bála nosíb, yían ekkán bála kiyá? Añáráttu yar age hókumot loi larái goitté boóut bói lagitó, dhor lagitó. Yala añáráttu Mogó terrorist, Mogó bagi, añára yó hókola larái gorídde hénkoi, añárar zagar mazé kiyólla tuáñra aiyóre disturb gorór hénkoi, añára taráre maribólla rasta asé. Tóile báiyain, añára mari faijjum de hoóñtte, añárar yehónor mazé sombotti oddón taráre deféla foredde óile Mogóre. Añárar gór biça, biça dhoóñr dhoóñr biça asé de híin, taráre gosá deféla foredde óile. Zettór zorurot lage, ettór mazé gór bañdí tuáñra táki faribá de. Mesalor uore ekkán biça añárar héçe gurattú gura biça atgáni buli hoó, adá háni. Adá háni biça ekkánor mazé ekkán gór bañdíta lade 5 kora, 7 kora zaga. Tuáñra ettór be use gorí faribá de, ar uán niyalai deféla foribó. Ar tuáñra héndilla gorí táko de óileyó, ek macor mazé 10 din añárar hañsé kúli diya foribó. Enkoi tará saf saf gorí fottí fara fara miting gorí gorí re hoói di. Ó mor Ruáingga murubbi ókkol, zetará añárar koumolla sóiyi báfa sinta goródde asó, yá tuáñra kibá hoibá de? Añára onorár báfa de beggún gollot ói zargói fán lager. Arkanor mazé zennín añára Ruáingga, túra múra kessú Ruáingga asé de híinoré endilla tonkisor mazé félai der héen hoilé, e Ruáingga iín zaibo hoçé, goríbo ki, háibo ki? Noó gorí nofarér has karbar. Ek boska soil 1 lak tiañ, 1 lak tiañr uore kiniré há forer héen hoilé. Tóile kessú kinibólla yó nofailé, e Arkanor hálot, e Ruáinggar hálot hondilla óibo de? Añára onorá aijjó keén buzí nofarídde báiyain? Añára onorá hoóñtte buzíyum de? Añárattú ki goillé añára decítta boni faijjum de hían hoóñtte buzíyum de báiyain? E Mog bagiye Ruáinggare engori Arkanor bútore asé de híinoré zulúm goitté goitté fána fána gorí féle dóddon. Añára zennín cántir mazé decór baár kúla así, añára sogé sai táki de. Kiyá? Añára de nogorér, añár gas samol nofaibó tará, añár kecór dol nofaibó. Hénkoi añára nizoré nize fohórai gorí gorí añára nicá mari táki faijjí de báiyain. Aijja aññí ódde onorá zennín Arkanor mazé zulúm gorér híin añára ódde onor bái buli mone goittám, añára ódde onor bóin buli mone goittám. Aijja añáráre, añárár koumoré endilla zulúm gorí nofaittó. Añárár maa bóinaindóre rep gorédde gorér, añárár báiyaindóre bicí zulúm gorér. Tará dóri dóri loizaiyóre, tará din thiya ham gorá baiyóre, uggúa ek gulóc faní ódda nodi. Bilor mazóttu faní hái, doriyar mazóttu faní hái, héndilla gorí ham gorér. Kuli zadde tará. Diya yó foribó. Ehón só, Aikkafor hálot. Aikkafor mazé yó añára Ruáinggare zulúm gorér gorér, endilla gorí gorér, hone? Militariye. Ekbar za Mog bagi, ekbar za militari. Yíanottún 3 din age aññí onoráre hóboror mazé hoilam, Aikkafor mazé Mog bagi zaiyóre elan gorí diyé de, fottí górottún ekzon ekzon fuain diya foribó, 5 lak 5 lak tiañ diya foribó. Zodi ke tuáñra Arkanor mazé táko de óile, hénkoi. Ó, yá, giyé de hailla abar militari giyé. Militari zai ki hoiyé? Yala tuáñra añáráre manúic do, noóile tuáñráre intú niyala diyum, tulí diyum. Héen óile yala militari zaiyóre giyé de hailla refon mozin buzá zadde 250 manúic loi giyé goi Aikkafottún. Endilla ekka da bidibi añárar uggúa bái TikTok goré, hámic kom koumor babote hotábattára yó hoó. TikTokor mazé bái báiye bidibi gán pablis goijjé tuillé, giyé de hailla lot faiyé. Ére bicí cúndor gorí refot diyé, aññí onoráre, aññí honóttu aró Aikkafor mamala hísabe hon farar mazé, hon farattú manúic loi giyé de, bái híba hon farar bicí cúndor gorí onoráre zanai dibó. Aññí onorár muúntun báibar hotá gán ekkána gorí fúnai. Bec lamba gorí nofúnaiyum. Onorá buzí faro de dur gorí fúnaiyum diya. Fúni baade aññí fore zaiyóre kessú hotá hoiyum. Bái báiye Aikkafor hálotor babote ar Aikkafor mazé militari ki goijjé de yían onorá ekkána gorí buzá dibó, onorá ekkána gorí fúni só. Beriba no, beci musibotor hóbor na. Háliya 16 tarik, 16 tarik raitte Aikkafor Buduar Delottún ehón añár ma báiyain táke de ehón Aikkafor Buduar Delor kemot. Kintu háliya añár bái añáre kol mari hoódde añárar loi baze ekkán fara asé. Zegan niki Aikkafor Bogadip buli hoó. Bogadip hoilé Aikkafor mani beggúne sine Bogadip hoó de eganore. Bogadipottún endilla 250 lóti fuain ókkol loi giyé bóle indi. Bormar military here gole fela dibo. Te ítara gura beggún sita lóti loi zargói. Foila mazé mazé ítara hodún manúic maggíl de, e thaim ar manúic nodile ítara thiañ diya foittó. Nize baze añára edde diyí thiañ, añí nize baze añár báindolla añí edde diyí nize baze thiañ bol. Ye ítara thiañ dólla aken nogorér. Toi ítara hoódde ekén añára hámaká manúic diya foribó. Toi ehón hér mare, aziya gom gorí gulaile, uggúa gulaile dó mari nozane, índila maincór uore larái goré, larái goré bolla buli loi zargói báiyain ókkol, gom gorí báfo de hotá. Ar uggúa aziya zodi índila 20 bosór diyai giyói, yá to 25 bosór uggúa thaggín dile mane buzí dibe. Te ehón to hér mare, 13 bosór ze, 14 bosór ze gura gura fuaindóre loi zargói de dile. Ar yá ekkán, toi haliya 16 tarikká ítara Bogordibottú manúic loiba ze ítara aró fara mara hóbor diye de hondila, zega naki Debeng asé, Golardiyal asé, tarfor Sakkifara asé, Buduardiyal asé, índila, mane fara fara ókkol ma hóbor diye de hondila, añáráre hámaká tuáñrattú manúic diya foribó egán. Te ítalla hoité mor báiyain ókkol, onora baár decót asó, ze zeddúr fare eddúr abas tulibálla kucíc goró, ehón Aikkafor hál háile to bicí hóram mikká ói zargói. To mor báiyain ókkol, hás gorí Aikkafor báiyain ókkolore hoó zate, onora video gán añárar bái like de kessú diya no foribó bái, onora like óile ono video gorí de no báiyain ókkol. Añárar ar uggúa Aikkafor báiyaindor hañsé tuáñra video gán ókkol foóñso. Kiyólla ítara zodi nizor decór mazé zodi fúntum goijjé óile ítara cáyod ítarar báiyaindóre maan loi zodi fúntum goijjé óile, baf loi fúntum goríle, nizor báiyaindóre ítara cárar, mane córi gorí rakí fare fán dibo, mane lukai rakí fare fán bo, buzí faijjó né? Age bar ekká cára erom bicí behétor no nibo. Te ítalla mor báiyain ókkol, onora please decór mazé fún goille onora báiyaindóre onora hámaká Endilla ítara zodi manúic loite aiyér óile ítarare tuáñra cára félai óibo. Toi fottí eggúa báiyain, mor Rohingya báiyain ókkol request gorí de onorare, onora dua goijjó. Toi yar bútore de mamala ikká ehón Arkanor bútore zega naki Aikkafor mare, zibá naki Mytel uggúa sim asé, Mytel sim ibá, Mytel sim ibá mare net fa, antenna net nai, mane direct fúnor net asé bo, mane ín loi índila heddán fún gorí fare, eddúr beiya, no buzó, ere hon antenna tentenna kessú nai, ere Aikkafor mare no buzó. Te ítalla hoódde ere kessú kene óile añára hóbor no faiyum, yá bala, e heddán índila hóbor faidde, ítara añárare kol gorédde, e hóbor gán zana dedde bo. Te ítalla hoódde onora zedún niki baár decór mazé asó, Rohingyalla ham hogorá goró, please, tuáñra e abas gán tuló, kiyólla hoilé ehón añárar Aikkafor hál halot ekká bicí hóram mikká óibo de dahá zarbo. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó báibar hotá. Báibaye cúndor gorí information hísabe fura koumor muúntu TikTok hoóde híbar mazé aiyóre onorá de añára beggúne buzí faribám gorí cúndor gorí buzái diyé diya. Hon farar mazé manúic hodún hodún dóri loi zargói. Te yala añáráre zulúm gorédde endilla endilla kessú mamlar mazé añára buzí fari de Bormar hókumot zennín Arkanor hélakar mazé gorér iín beggún Mog, Mogor hókumot, zennín Mog bagi asé, iíno Mog. Tóile étara diníraye ek dhoilla gorí zulúm gorér. Mongdur mazé larái goríbolla hoiyóre militarittú kiyólla Ruáingaré dóri dóri ana foredde. Iín Ruáinga fúrai félabolla. IDP kempottún, IDP kempor mazé hodún refugee dhikká gorí táikke dé hodún añárar maa bóinain, baf báiyain. Iínoré yó óde óde militarir torfóttu yó zulúm gorér, Mogor torfóttu yó gorér. Kessú manúic militari aner, ar kessú manúic Moge aner. Moge zaile Mogoré diya forer, militari zaile militari diya forer. Tóile añárattú diya ká forer, añára guliré dhora di tálla. Añárar sóiyi yar age añára Ruáingar guijjattú loti aññí aijja foijjonto añára Ruáinga zati ibáye hátiyaroré bicí dhora. Kiyá añárattún átiyar dóri no accíl, ze tará añárattún átiyar dóijjil, tará añárar koumoré dhahañthi goijjíl, koumoré zulúm goijjíl. Hétolla añára átiyaroré dhorai. Tóile átiyaroré zettór mazé dhorai, zendilla añárar hotár mazé ekkáza bosón hoó, suror átor mazé zoma diya fore hénko. Añára zettór mazé átiyaroré dhorai, añára fottí ezzonor átor mazé hátiyar táka foribó. Añáráttu zodi ke azab ibáttun, zulum ibáttun zodi ke neli aá forer héen hoilé báiyain, añáráttun hámaka hámaka fottí ekzonor átot, fottí góre góre gita híba táka foribó. Ziníc híba nái héen hoilé añára dhorat tákiyum. Añára anewala nosól gura fuaindóre dó añára kélun oddá híin diyum. Añára tinnín híin cíkaiyum. Zinnín añára juan ókkol asé, iínottú toiyar ói zagói foribó. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, ar hotodin saái táiba? Ó añárar juan ókkol, Bangladecór kemot ar dece bidece zedún añár Ruáingar juan ókkol asé, aññí dó cóñ, añára ar hotókkol saái tákiyum? Toiyar ói zaigói. Arkanot zai larái gorón baade honó surot nái. 250 manúic giyói dé hailla fóru, 250 manúic Aikkafor hélakattún dóri loi giyói dé militariye. 250 manúic ín zodi ki añárar sóiyi tonzim asé dé Arkan Rohingya Salvation Armyr hañsé ditam buli, añárálla hoddúr bolóto 250 manúic hoddé híine 2500 Mog mari faittó. Ze manúic militariye lizar, Moge lizar, iínoré honó thennin no de. Héddurot lizai, hórof mikkámala bonduk uggúa asé dé, báñga sura mikkáma, híba loi homaz hom guli marar fán gorí gorí muúntu zaibo. Militari guli marile, Mogor loi larái goittó giyé, militarir torfóttu giyé goile Moge guli mari mari félaibo. Ar militarir torfóttu giyé goile Moge mari féler. Dekó to, házar házar, cót cót añárar Ruáingga fuain fottí gáñthi gáñthi militari banai de bóle, militari ókkole. Mog bagi zailé to salendar ói zargói, militari gún unoré dhan dhan guli marer. Ar directly salendar óileyo Ruáingga diyan sinno fai baade lati mare kualsai kualsai. Ó báiyain, e zulum háttun aró aññí eggúa gura maincór báfa mozid dekí de bazi ól fottí onoráre guzuri guzuri hoóir. Zogói Arkanor mazé toiyar ói zogói. Añárattú zodi ke héndilla átiyar dóiya no táito buli, añárattú zodi ke héndilla thennin dóiya no táito buli, añárattú héndilla risib goríya no táito buli dhora foittó de. Yar age accíl, nam no loir, Cuñçir mazé tonzim bandíl de bóle. Manúic uggúa Arkanottún Bangladecór ekule zaiyóre tará tonzimor mazé giyé mottor dhahañthi gorá cíkabo diya. Cúruttu lodi kengóri dhahañthi goré de, maribó, fiya hái fara foribó, iín dhahañthi gorá cíka de. Añára zibon bór nam híyan fúni de, dhahañthi hísafe siní de. Añára yar age no buzítam de Arkanot tákite Rohingya Solidarity Organization mani ibá uggúa Ruáinggalla ham goróiya, ibá uggúa organization héen goi añára no buzítam. RSO mane sur héen goitám de, RSO mane dhahañt. Ó tará góror mazé bóle RSO hóbor diyé, tiañ 10 lak tiañ dibolla, noóile dhahañthi goittó aibó hoiyé. Tóile añára gura halelóti tonzim nam híyanoré añára naforot gorí gorí aiyér de. Iíne añárar koumolla ham no goré de tálla. Tóile mor báiyain, añára onoráttun aijja asé sóiyi zaga, sóiyi rasta aijja asé añáráttun, sóiyi añáráre thennin dóiya, sóiyi añáráre rasta dahái dóiya, sóiyi añáráre bol dóiya, sóiyi añáráre risib goróiya. Aikkafottú dóri Soktom Mamrar Fattorkilla intú Mongdu aiyé foijjonto zedún añárar Arkanor mazé fottí thoónor mazé añárar Ruáingga ókkol asé, añára beggúne zodi ki añár hotágan fúno dóile bazi ól báiyain ól. Tuáñra manúiccún Mogoré diyattú aró, militariye dóri loi zonottú aró, añára de asé, eçé zennú añárar sóiyi tonzim asé, eçé zonnán beci behétor óibo. Tuáñra górot aái zodi ke juan fuain lon no fain hoilé, tará kessú goríbar nái. Aziya tuáñrar górot aái juan fuain lot fonor zoriya, tuáñrar fuain ókkol dóri loi zargói, kiyór beçain dóri loi zargói, kiyór zamaiyan dóri loi zargói, endilla zodi ke añárar koumoré zulum goré de óile, tuáñra sai ke táikko, tuáñrattú kúci ká lage, tuáñrattú báfa foredde, aziya etarar farattún 250 manúic loi giyé, hailla añár farattú 250 loi zate ki? Aijja militari 250 loi giyé, hailla Mog bagi loi zaibói. Tóile añáráre tará fúrai no felaite, añára fúrai no zate goi, añárattún dóro onnán añárar bahaduri. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráre e hotá fottí din guzori guzori hoóir, tuáñra báfa sinta gorí sóiyi rastar mazé aái zogói. Kessú kessú Bangladecór mazé alemor zoriya, mouloir namor kolonko nohó Bangla hotár mazé, iínor zoriya Añára Ruáingga bicí duk far. Aziya yó ekkán añí gurufór mazé, eggúa gurufór mazé añí kilif fúnidde. Óde jihád kiyólla gorá foredde? Añára óde Arkanottú accíl óti, Bangladecór mazé fuaindóre cíkka didde, mosót bandi, gór bandi, bára mosót bandi, modorasa bandi. Ó horon mago, deri. Tura Bangladecór hékule fara mosót modorasa age gorón mani óilde horator rasta kúlon. Tuáñra din ki raikkó de din? Din hoóde ki no sinó de tuáñra? Aró híte hoódde mole bole híte. Híte hoódde Arkanor mazé jihád gorónor zoriya, ítara larái gorónor zoriya hoódde añára dá foijjé de. Tuáñra Arkanor mazé ki goijjíla de yar age? 78or mazé dái lagó de hín, tuáñrar maa boinaindóre zulum goijjé, zena goijjé de dái lagó de. 91 mazé dái lagó de, tuáñrar maa boinaindóre zena goré de dái lagó de. Tuáñra 2012 mazé kiyólla zena goijjíle? Añárar maa boinaindóre dóri dóri. Kiyólla hítara larái goijjé de, añára dec banaito. Tuáñra Bangladec zere horati rasta goilló, jihád gorón nizor nosole jihád Mogle gorá foré de no, maa boinain, biçiyain, zor fuain beggún Mogore di añára nosolor jihád gorí, bolod goru ól. Hotá hoité úñciyar gorí hoiyó na, alem ókkolor hotáre añí eçé social media mazé aní onorare no fúnaidde. Híba ite bóle alem. Ó bazi ókkol, hóraf bebár ói zale goi, maf gorí diyó, cuñçire rakí no fari. Keéngorí rakíbo? Nizor nosolor larái gorón bóle, maa boin, zor fuain, nabalikka zor fuain edde Mogore di diyéri. Hín nosolor larái goré de jihád gorá no foribó bóle. Tóile mor bái, añár hotáre lamba zargói. Aijja ar añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí Arkanor bútore zenin añár maa boinain baf báiyain asé, iín ólla decór baár kúle zedún añár murubbi ókkol añár hotá fúnor, onorare becá beci duar aros, Arkanor bútore añár maa boin baf báiyaindólla dua goríba. Hás gorí añár hotá eddúr mazé céc goillám. Añár hóbor fúnoiya ar soóiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.